Pelepasan 4 anakan jalak Nusa. Jalak Nusa alias jalak putih kita lepaskan hari ini. Silakan tonton sampai selesai. Terima kasih. Pelepasan di kandang aviari. Yuk, pesu. Setelah lepas masih beradaptasi, kita coba kasih jangkrik. Yeay, pas. Coba kasih makan juga. Mantap. Yang baru lepas anakannya. Semangat berkembang biak. Sedikit tegang. Empat ekor baru 3, 1, 2. Ini lagi 1. Jangkrik. Langsung. Pelepasan 4 anakan jalak Nusa. Pelepasan di kandang aviari. Yuk, pesu. Yeay, 1 ekor lepas.
Setelah lepas, masih beradaptasi. Kita coba kasih jangkrik. Yeay. Ini lagi satu. Setelah dilepas, kasih jangkrik, langsung dimakan. Sekali lagi, boy. Nah, langsung dimakan. Ini juga yang baru lepas. Coba kasih makan juga. Mantap. Yang baru lepas anakannya. Semangat berkembang biak. Sedikit tegang. Empat ekor baru 3. 1, 2. Ini lagi 1. Jangkrik. Langsung. Habis kecebur ke kolam. Ada. Setelah dilepaskan di kandang aviari, sembunyi. Jangkrik. Aduh.